Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi bak watée nyang singkat nyoe ingin tabahas bacut masalah berita-berita nyang teungoh viral di Aceh. Ya. Tanyoe ureuëng Aceh seubeuna jih, ya, kalau lagée tanyoe ingin mengulang sejarah, ureuëng Aceh nyoe merupakan ureuëng nyang hayeue, ureuëng Aceh nyoe merupakan ureuëng nyang carông. Karena di saat tabaca sejarah, ureuëng Aceh nyoe na dua. Meunyoe kon ureuëng Aceh keuturonan rot segi ulama, ka kheueh ureuëng Aceh keuturonan rot segi raja. Ha, nyan meunyoe tabaca sejarah-sejarah awai. Tapi lé geutanyoe ureuëng nyoe, lé geutanyoe uroe nyoe ka meubalek. Ha, watée takalon sikap sifeuet ureuëng Aceh uroe nyoe, hana hi lé mandua. Keuturonan ureuëng Aceh hana hi, peuna? Keuturonan ulama hana hi lé, keuturonan raja hana hi lé. Itu sebagian. Itu sebahagian, kon mandum lé peugah. Tapi ramé cit mantong hi. Tapi watée takalon bak media sosial, le takalon ureuëng-ureuëng nyang hana muphom dum sayang. Lagée aneuëk miet ban pakai HP, lagée si puntông teumé jaroe. Peue-peue ngon deuh bak Facebook nyan hana kalon-kalon ilée. Share ju, bagikan ju. Ya, hai teupeu jih peumalée droe, peumalée agama, peumalée bansa, hana mau tahu nyan. Maka lé geutanyoe sebagai ureuëng Aceh, sebagai ureuëng nyang mempunyai latar belakang nyang göt, sebagai lé geutanyoe keuturonan tanyoe nyang göt, keuturonan nyang mulia, maka lé geutanyoe harus tajaga tanyan mandum. Ya, cara tajaga nyan kiban? Cara tajaga nyan yaitu dengan cara lé geutanyoe tabeukali iéleumé geutanyoe. Ya, beuna iéleumé dalam dada. Oh, ka han ék tajak beuet u dayah geutanyoe. Peue nan? Jak beuet malam-malam Jumaat mantong bak meulasah. Jak beuet malam-malam Rabu bak masjid, ka han ék tajak u dayah. Nyang pokok iéleumé lam dada beuna teuh, bék sampai watée peudeuh ata-ata salah, ka rhong patéh. Ya, leubeh-leubeh nyang sangat malée lom jinoe takalon bak media sosial nakeuh teuntang masalah bagikan, share. Ya, tabagikan saboh-saboh beurita nyang hana manfaat sama sekali. Makanya peringatan bagi geutanyoe ureuëng-ureuëng Aceh. Ya, lé geutanyoe para-para pemuda, lé geutanyoe pikiran tanyoe harus siweng. Ya, pikiran tanyoe harus siputa. Ya. Sebagai geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng nyang peue nan tapeugah, watée takalon sejarah u likot ureuëng nyang bereh, keuturonan nyang bereh, maka lé geutanyoe beubereh cit. Ha, di saat takalon saboh-saboh beurita bak media sosial nyang kira-kira beurita nyan jeuet keu malée droe, beurita nyan jeuet keu malée agama, jeuet keu malée bansa, maka nyoe bék ni-share, malée teuh. Ya, bék lagée si puntông ban teumé jaroe, peue-peue ngon deuh share mandum. Peue-peue ngon deuh video viralkan banmandum. Ya, nyan bangai kheun, teungeut tanyoe. Ya, maka bék meunan. Maka peringatan bagi geutanyoe ureuëng-ureuëng Aceh, ya, bagi geutanyoe nyang galak meu'en nyang namanya media sosial, galak meu'en Facebook, galak meu'en YouTube, Twitter dan sebagainya, lé geutanyoe bék roh ta-share ata-ata nyang hana bermanfaat. Apalagi roh ta-share ata-ata nyang membawaki dosa jariah kepada geutanyoe. Ya, lagée malam baroesa na peue nan video teuntang ureuëng inong meulhô. Ya, ureuëng inong meupaké nyang diviralkan bak Facebook, bak WA. Nyoe buet bangai, nyan bék nak viralkan, nyan deuh aurat gob, dikalon aurat gob lé gob laén lom. Nyan dosa jariah diwoe kepada tanyoe nyang share video nyan. Peugét lom ateueh nan, wanita Aceh berkelahi demi seorang laki-laki, nyan kon pungo ureuëng, peue tak share ngon kon nak peumalée droe. Gampông di Bireuen, taduek di Bireuen lom tak share lom tak peugah di kota Bireuen. Nyan malée Aceh-Aceh laén, bék lagée nyan tanyoe, bék lagée si puntông teumé jaroe. Nyan deuh ureuëng inong meulhô pih share bak Facebook. Nyan deuh cangguek seumita pih share bak Facebook. Nyan bék lagée nyan tanyoe, beucarông lah bacut tapakai media sosial. Alèh nyan lagée baroesa viralkan lom masalah ureuëng Aceh tamong Kristen. Ureuëng Aceh jeuet keu peundeta, hana peureulée taviralkan ata nyan. Ya, ipeugah lé gob, "Oh Teungku, meunyoe hana taviralkan, han iteupeue lé gob." Hana peureulée iteupeue ata-ata lagée nyan. Ya, hana peureulée tapeugah bak gob. Karena ngon ta-share nyan han mubah ureuëng laén. Misalkan di saat ta-share saboh-saboh beurita nyoe memberi efek jera kepada ureuëng nyang peugét nyan, silahkan. Alhamdulillah. Ya, di saat ta-share, tasebarkan, taviralkan, nyoe jeuet sebagai efek jera. Ya, arti jih bisa mubah gob ngon ta-share nyan. Alhamdulillah. Masalah jih hanya han mubah. Ya, meusti ta-share ureuëng tamong keu Kristen. Ureuëng Aceh viral, ureuëng Aceh meukawen ngon janda tamong Kristen. Viral ureuëng Aceh, peue nan, ureuëng Aceh tamong Kristen, jeuet keu peundeta. Nyan hana peureulée ta-share. Bak deungon ta-share nyan, deungon taviralkan nyan, meutamah dikheun lé geutanyoe. Ureuëng luwa meutamah ikheun geutanyoe Aceh. Iban Aceh bangai. Iman rupanya iman lagée boh manok, dua goe miyok-yok ka beureutoh. Ha, bék lagée nyan tanyoe. Maka, bagi geutanyoe peringatan, bagi geutanyoe banmandum pemuda Aceh, bukan hanya lôn peugah keugoe. Ya, nyoe juga peringatan bagi lôn keudroe. Mudah-mudahan lé geutanyoe harus bijak dalam menggunakan media sosial. Stop lé geutanyoe taviralkan ata-ata nyang hana peureulée, ata-ata nyang jeuet keu malée droe, malée agama dan malée bansa. Ya, ka? Maka geutanyoe beucarông. Jinoe peucit, jinoe mari sama-sama lé geutanyoe karena geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng nyang meuileumé agama, ureuëng nyang paham terhadap agama, ta-share lah masalah-masalah kebaikan. Misalnya na beuet Abu Mudi, ta-share beuet Abu Mudi. Na pengajian Tusop, ta-share pengajian Tusop. Misalkan na pengajian-pengajian Abati, pengajian gurée-gurée nyang laén. Share silahkan, alhamdulillah. Nyang bék ta-share buet-buet bangai. Na salawat-salawat nyang gét silahkan share. Na nasihat-nasihat, kata-kata mutiara nyang gét, share ju. Karena nyan akan bernilai pahala jariah bagi geutanyoe, iwoe lom geutanyoe. Nah, setiap mata, setiap ureuëng nyang dibaca nyan, ha, iwoe pahala lom geutanyoe. Daripada ta-share buet-buet nyang hana manfaat, taviralkan buet-buet nyang bangai. Ya, ka seb sidroe jeuet sebagai contoh. Ya, nyang keu ubat tanyoe. Kiban, di saat taviralkan gob sampai buli di, sampai ikheun lé gob. Ya, maka bék lé, ya, ka jeuet tanyan. Ya, ka seb taboh bangai lé geutanyoe, bék bangai tapi-tapi. Ya, mungkin hanya nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.